Dans le silence fragile de l'aube, alors que le monde sommeille encore, nous nous approchons de toi. Avant que le tumulte du jour ne s'empare de nos pensées, nous cherchons ta face. Cette prière matinale est une ancre jetée dans les eaux calmes de ta présence. C'est une forteresse que nous bâtissons pour notre âme, pierre par pierre. Nous t'invitons, Seigneur, dans cet espace sacré que nous créons. Viens habiter nos premières pensées, nos premières paroles. Que ce moment ne soit pas une simple routine, mais une rencontre véritable. Une communion profonde entre le Créateur et sa créature. Un dialogue intime où le cœur s'épanche et où l'esprit se ressource. Nous venons chercher la paix avant la bataille du quotidien. Nous venons puiser la force avant de porter nos fardeaux. Bienvenue, Esprit Saint, dans le sanctuaire de ce nouveau jour. Ô Éternel, ma force, c'est vers toi que je crie en ce matin naissant. Je t'aime, Seigneur, toi qui es mon soutien indéfectible. Tu es mon rocher, mon abri sûr, ma forteresse imprenable. Tu es mon Dieu, le roc solide sur lequel je me réfugie. Tu es mon bouclier, l'arme puissante de mon salut, ma citadelle élevée. Je fais appel à toi, qui est digne de toute louange, et je suis sauvé de mes ennemis tirés du psaume d'Isaïe, versets 1 à 3. Dans ma détresse, j'ai invoqué ton nom. De ton saint temple, tu as entendu ma voix. Mon cri est parvenu jusqu'à tes oreilles. Je me place sous l'ombre de tes ailes, comme l'enseigne le psalmiste tiré du psaume 91, verset 4. Tu es le berger qui me conduit près des eaux paisibles tiré du psaume 23, verset 2. Tu restaures mon âme et me guides sur le droit chemin. Même quand je traverse la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Ô Dieu, lève-toi et défends ma cause tirée du psaume 35, verset 1. Combat ceux qui me combattent. Saisis le petit et le grand bouclier. Lève-toi pour me secourir. Que ceux qui en veulent à ma vie soient honteux et confus. Qu'ils reculent et rougissent, ceux qui méditent ma perte. Car c'est toi et toi seul qui es mon libérateur. En ce début de journée, je proclame que tu es mon rocher inébranlable. Le monde autour de moi est un sol mouvant. Les certitudes d'hier deviennent les doutes de demain. Les relations humaines sont parfois si fragiles. Les situations professionnelles peuvent changer en un instant. Les nouvelles du monde sèment l'inquiétude et la peur. Mais toi, Seigneur, tu ne changes pas. Tu es le même hier, aujourd'hui et éternellement. Sur toi, je peux bâtir ma vie en toute confiance. Ma foi n'est pas fondée sur le sable de mes émotions. Elle n'est pas construite sur les promesses fluctuantes des hommes. Elle est ancrée en toi, le rocher des siècles. Quand les vents de l'adversité soufflent avec fureur, je ne serai pas ébranlé. Quand les pluies du chagrin s'abattent sur moi, ma maison tiendra bon. Car ses fondations sont en toi, mon Dieu. Fais de moi une personne stable et solide. Que ma confiance en toi soit un exemple pour ceux qui m'entourent. Que ma paix intérieure témoigne de la solidité de mon fondement. Je rejette l'anxiété qui vient d'un monde sans fondation. Je choisis de m'appuyer sur ta fidélité immuable. Tu es la pierre angulaire de mon existence. Je te reconnais aussi comme ma forteresse imprenable. Chaque jour, mon âme est une citadelle assiégée. Les flèches enflammées du doute sont tirées contre mes murs. Les béliers de la tentation frappent à mes portes.
Les murmures du découragement cherchent à s'infiltrer. L'ennemi de mon âme cherche une brèche, une faille. Mais ce matin, je te demande d'être mes remparts. Sois les murs hauts et les tours de guet de mon cœur. Place tes anges comme des sentinelles vigilantes à chaque entrée. Qu'aucune pensée négative ne puisse franchir tes défenses. Qu'aucune parole de malédiction ne puisse atteindre mon esprit. Protège-moi de la critique destructrice des autres. Garde-moi de l'auto-sabotage et de la voix intérieure qui accuse. Fais de mon esprit une forteresse de paix. Un lieu où ta vérité règne en maître. Que les mensonges du monde se brisent contre les murailles de ta parole. Je me réfugie en toi, mon abri très sûr. Dans l'enceinte de ta présence, je suis en parfaite sécurité. Le bruit du combat extérieur ne peut atteindre le sanctuaire intérieur. Là où tu règnes, la peur n'a pas sa place. Tu es mon libérateur puissant, celui qui brise toutes mes chaînes. Je viens devant toi avec les liens qui m'entravent encore. Les chaînes visibles et les chaînes invisibles. Les addictions secrètes qui volent ma liberté. Les mauvaises habitudes qui sabotent mon potentiel. Les schémas de pensée toxiques hérités du passé. La peur de l'échec qui paralyse mon action. L'anxiété face à l'avenir qui étouffe ma joie. Le poids de la culpabilité pour mes erreurs passées. Seigneur, tu es le grand libérateur. Ta parole déclare que si le Fils affranchit, on est réellement libre tiré de l'Évangile selon Jean, chapitre 8, verset 36. Ce matin, je saisis cette promesse pour ma vie. Fais tomber mes chaînes une à une. Par la puissance de ton esprit, brise chaque joug. Libère mon esprit de la prison du ressentiment. Délivre mon cœur de l'emprise de l'amertume. Affranchis-moi du besoin de plaire aux autres à tout prix. Apprends-moi à marcher dans la glorieuse liberté des enfants de Dieu. Que chaque pas que je fais aujourd'hui soit un pas d'homme ou de femme libre. Ta voix, ô Dieu, fait trembler la terre et les cieux. Le psaume 10-8 décrit ton intervention glorieuse. Tu as tonné dans les cieux. Le Très-Haut a fait retentir sa voix. Il y avait de la grêle et des charbons de feu tirés du psaume 10-8, verset 13. Cette image puissante me rappelle ta souveraineté absolue. Tu n'es pas un Dieu passif ou distant. Tu interviens avec puissance dans les affaires humaines. Tu te lèves pour défendre la cause du juste. Ce matin, je te demande de faire entendre ta voix dans ma vie. Fais taire le bruit assourdissant de mes peurs. Fais taire les voix qui me disent que c'est impossible. Fais taire le chaos qui règne parfois dans mon esprit. Que ta voix de paix résonne plus fort que tout. Que ta voix de vérité expose chaque mensonge. Que ta voix de commandement mette de l'ordre dans mon désordre. Parle à ma situation financière avec autorité. Parle à mes relations tendues avec sagesse. Parle à mon corps fatigué avec puissance de guérison. Quand tu parles, les montagnes tremblent. Quand tu parles, les démons fuient. Que ta voix souveraine soit le seul son que mon âme écoute aujourd'hui. Tu lances tes flèches de feu contre mes adversaires. Le psalmiste dit, « Il a lancé ses flèches et les a dispersées » tiré du psaume 10-8, verset 14. Mes adversaires aujourd'hui ne sont pas de chair et de sang. Ce sont les principautés et les puissances des ténèbres. C'est l'esprit de découragement qui rôde. C'est le mensonge de l'insuffisance qui m'attaque. C'est la flèche de la jalousie
ou de la convoitise. C'est le poids de la dépression qui cherche à m'écraser. Seigneur, je te demande de lancer tes flèches divines. Que la flèche de ta joie transperce ma tristesse. Que la flèche de ton espérance disperse mon désespoir. Que la flèche de ta vérité anéantisse la confusion. Que la flèche de ton amour éteigne les feux de la haine. Sois mon divin archer, mon protecteur céleste. Je ne combats pas avec mes propres forces. Ma sagesse humaine est limitée. Ma capacité à résister est faible. Mais avec toi, je suis plus que vainqueur. Utilise tes armes divines pour mon combat spirituel. Défends-moi contre toute attaque visible et invisible. Que chaque plan de l'ennemi contre moi soit réduit à néant ce jour. Tu es mon bouclier, le rempart qui me protège. La foi est le bouclier qui éteint les traits enflammés du malin, tiré de l'épître aux Éphésiens, chapitre 6, verset 6. Ce matin, je saisis ce bouclier de la foi. Je le lève bien haut devant moi. Je le place entre le monde et mon cœur. Ce bouclier est ma confiance absolue en ta bonté. C'est ma certitude que tu contrôles toutes choses. C'est ma conviction que tes plans pour moi sont des plans de paix. Ce bouclier me protège des doutes qui m'assaillent. Il me garde des paroles décourageantes que je pourrais entendre. Il me défend contre les images de peur véhiculées par les médias. Il me préserve du cynisme et de l'amertume ambiant. Seigneur, renforce mon bouclier aujourd'hui. Aumente ma foi. Polis sa surface pour qu'elle reflète ta gloire. Rends-le si solide qu'aucune arme forgée contre moi ne puisse prospérer. Que derrière ce bouclier, je puisse avancer avec assurance. Je ne marche pas à découvert, exposé à tous les dangers. Je marche couvert par ta protection divine, invisible mais si réelle. Tu es le bouclier de ma vie, la corne de mon salut. Tu es la lampe qui éclaire mes ténèbres. Oui, tu fais briller ma lumière. L'Éternel, mon Dieu, éclaire mes ténèbres tirées du psaume 10-8, verset 28. Seigneur, il y a des zones d'ombre dans ma vie, des situations que je ne comprends pas, des décisions pour lesquelles je manque de clarté, des chemins dont je ne vois pas l'issue. L'avenir est parfois un brouillard épais. Mais tu es la lumière du monde, une lumière qui ne peut être éteinte. Ce matin, je te prie d'allumer ta lampe en moi. Illumine mon intelligence pour que je prenne les bonnes décisions. Éclaire mon cœur pour que je discerne tes voies. Projette ta lumière sur le chemin que je dois emprunter aujourd'hui. Montre-moi le prochain pas à faire, même si je ne vois pas toute la route. Dissipe les ténèbres de l'ignorance et de la confusion. Révèle ce qui est caché et qui a besoin d'être exposé. Que ta parole soit une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier tiré du psaume 110-9, verset 105. Je refuse de marcher à tâtons dans l'obscurité. Je choisis de marcher dans la clarté de ta présence. Tu es le Dieu qui rend ma voie parfaite et sûre. Le psalmiste s'émerveille. Les voies de Dieu sont parfaites, tirées du psaume 10-8, verset 30. Mes voies sont souvent tortueuses et imparfaites. Mes plans sont limités par ma vision humaine. Mes stratégies sont parfois entachées d'égoïsme ou de peur. Mais tes voies, Seigneur, sont élevées au-dessus des miennes. Ce matin, je te soumets mes plans pour cette journée. Je dépose à tes pieds mon agenda, mes rendez-vous, mes projets. Je te demande de rendre ma voie parfaite, non pas facile, mais parfaite selon ton plan.
Aplanis les obstacles qui se dressent devant moi. Ouvre les portes que nul ne peut fermer. Ferme les portes par lesquelles je ne dois pas passer. Redresse ce qui est tordu dans mes motivations. Purifie mes intentions pour qu'elles soient alignées sur les tiennes. Fais concourir toutes choses à mon bien. Même les épreuves, même les retards, même les échecs apparents. Je te fais confiance pour tracer mon chemin. Je lâche le contrôle et je me laisse guider par ta main souveraine. Tu exerces mes mains au combat et mes bras à la victoire. Il exerce mes mains au combat et mes bras tendent l'arc de bronze tiré du psaume d'Isaïe, verset 34. La vie est un combat quotidien. Il y a le combat pour l'intégrité dans un monde de compromis. Le combat pour la patience dans une société pressée. Le combat pour la discipline face à la procrastination. Le combat pour l'amour face à l'offense. Le combat pour l'excellence dans mon travail. Seigneur, je ne veux pas être un soldat faible et inexpérimenté. Je te demande de m'entraîner pour les défis de ce jour. Donne à mes mains la capacité de bien faire mon travail. Donne-moi l'habileté de construire plutôt que de détruire. Rends mes paroles sages et mes actions justes. Donne à mes bras la force de porter mes responsabilités. La force de soulever ceux qui sont tombés. La force de tendre l'arc de bronze, symbole de puissance surhumaine. Fais de moi un instrument efficace entre tes mains. Que je puisse affronter chaque défi avec compétence et courage. Une compétence et un courage qui viennent de toi seul. Tu rends mes pieds agiles comme ceux des biches. Il rend mes pieds semblables à ceux des biches, et il me place sur mes lieux élevés tirés du psaume d'Isaïe, verset 33. Le terrain de la vie est souvent escarpé et dangereux. Il y a des précipices de découragement, des rochers de difficultés inattendues, des sentiers glissants de tentation. Sans ton aide, je trébucherai et je tomberai. Mais tu promets de rendre mes pieds agiles. Donne-moi la grâce de naviguer les situations complexes avec sagesse. Donne-moi l'équilibre pour ne pas tomber dans le piège de la colère ou de l'amertume. Donne-moi la légèreté pour ne pas m'enliser dans les soucis. Permets-moi de marcher avec assurance sur les lieux élevés. Les lieux de la victoire spirituelle. Les lieux de la paix qui surpassent l'entendement. Les lieux d'une perspective céleste sur les problèmes terrestres. Que je ne reste pas coincé dans les vallées de la peur. Élève-moi au-dessus de mes circonstances. Que je puisse voir les choses de ton point de vue. Avec des pieds sûrs, je peux danser sur mes déceptions. Tu me donnes la victoire sur mes ennemis visibles. Ces ennemis ne sont pas des personnes, mais des situations. La montagne de dettes qui se dresse devant moi. Le mur de la maladie qui semble infranchissable. Le géant du chômage qui me menace. Le désert de la solitude qui m'entoure. Le fleuve de conflits familiaux qui me submerge. Le psalmiste déclare « Je poursuis mes ennemis, je les atteins et je ne reviens pas avant de les avoir anéantis » tiré du psaume d'Isaïe, verset 37. Avec cette même foi audacieuse, je me lève ce matin. Je déclare ta victoire sur ma situation financière. Je proclame ta puissance de guérison sur mon corps. Je crois en ta provision pour un travail épanouissant. J'invoque ta présence pour combler ma solitude. Je demande ta paix pour apaiser les conflits. Je ne reviendrai pas en arrière, vaincu et découragé. J'avancerai avec foi jusqu'à ce que la victoire soit complète.
car le combat appartient à l'Éternel. Et tu as déjà remporté la victoire ultime à la croix. Tu m'accordes aussi la victoire sur mes ennemis invisibles. Ces adversaires intérieurs sont souvent les plus redoutables. L'orgueil qui m'empêche de demander de l'aide. La peur du jugement qui me pousse à porter un masque. La jalousie qui empoisonne mes relations. La paresse qui m'empêche d'accomplir ma destinée. L'apitoiement sur moi-même qui me maintient dans l'impuissance. Ce sont ces forteresses intérieures que je te demande de renverser. Le psalmiste dit « Tu me ceins de force pour le combat, tu fais plier sous moi mes adversaires » tiré du psaume 10-8, verset 39. Ceins-moi de ton humilité pour vaincre mon orgueil. Ceins-moi de ton assurance pour vaincre ma peur. Ceins-moi de contentement pour vaincre ma jalousie. Ceins-moi de diligence pour vaincre ma paresse. Fais plier sous moi l'esprit de plainte et de murmure. Que ton Esprit Saint prenne le contrôle de mon homme intérieur. Que je puisse remporter des victoires de caractère aujourd'hui. Des victoires qui te glorifient et qui me transforment. Tu élargis le chemin sous mes pas pour que je ne chancelle point. Tu élargis le chemin sous mes pas, et mes chevilles n'ont pas chancelé tiré du psaume 10-8, verset 36. Parfois je me sens à l'étroit, limité, coincé. Limité par mes finances. Limité par mes compétences. Limité par mon passé. Limité par les opinions des autres. Je prie ce matin pour l'élargissement. Élargis mon territoire d'influence pour le bien. Élargis ma capacité à aimer et à pardonner. Élargis ma vision pour qu'elle corresponde à la tienne. Élargis mes opportunités professionnelles et ministérielles. Fais de la place pour que je puisse grandir et m'épanouir. Brise les plafonds de verre que j'ai placés sur ma propre vie. Ouvre des portes inattendues. Crée des chemins là où il n'y en a pas. Donne-moi l'espace nécessaire pour déployer les dons que tu m'as confiés. Et dans cet espace élargi, je te prie de fortifier mes chevilles. Que ma marche soit ferme, stable et sans faux pas. Que je ne trébuche pas à cause de l'orgueil ou de la négligence. Tu es celui qui restaure mon âme fatiguée et meurtrie. Au milieu des bruits de la ville qui s'éveille, mon âme aspire au repos. La pression du travail, les exigences familiales, le rythme effréné, tout cela peut épuiser mes ressources intérieures. Je viens à toi comme une terre desséchée qui soupire après la pluie. Tu es celui qui restaure mon âme tiré du psaume 23, verset 3. Restaure ma joie qui a été volée par les soucis. Restaure ma paix qui a été troublée par l'agitation. Restaure mon espérance qui a été érodée par les déceptions. Restaure ma force émotionnelle et spirituelle. Verse sur moi ton huile de guérison. Apaise les blessures de mon cœur. Calme les tempêtes de mon esprit. Renouvelle mes forces comme celles de l'aigle. Que je puisse m'élever au-dessus de la fatigue et de l'épuisement. Je ne veux pas seulement survivre à cette journée. Je veux la vivre pleinement avec une âme restaurée et vivifiée par ta présence. Je m'attends à ta provision miraculeuse en ce jour. Le Dieu du psaume 10-8 est un Dieu d'intervention spectaculaire. Il fait descendre le feu du ciel. Il ouvre le fond des mers. C'est ce Dieu de miracles que j'invoque ce matin. Je crois que tu es capable de faire infiniment au-delà de ce que je demande ou pense tirer de l'Épître aux Éphésiens, chapitre 3, verset 20. Je te présente les domaines de ma vie où j'ai besoin d'un miracle.
Un miracle financier pour une situation désespérée. Un miracle de réconciliation dans une relation brisée. Un miracle de guérison pour un diagnostic sombre. Un miracle de créativité pour un projet bloqué. Je ne me fie pas à mes propres capacités. Je me tourne vers ta puissance surnaturelle. Surprends-moi aujourd'hui, Seigneur. Agis d'une manière qui ne peut être expliquée que par ton intervention. Montre ta gloire dans ma faiblesse. Fais un miracle qui augmentera ma foi et qui sera un témoignage pour les autres. Je m'ouvre à l'inattendu, au divin, au miraculeux. Enfin, je te remercie pour ta bonté qui me poursuit. Le psaume d'Isaïe se termine par une note de louange. Il accorde de grandes délivrances à son roi et il fait miséricorde à son oint tiré du psaume d'Isaïe, verset 50. Je ne suis pas un roi terrestre, mais tu as fait de moi un roi et un sacrificateur. Je suis ton oint, mis à part pour toi. Ta miséricorde et ta bonté ne sont pas des événements ponctuels. Elles sont une poursuite incessante. Elles me suivent tous les jours de ma vie. Même dans mes échecs, ta grâce est là. Même dans mes doutes, ta fidélité demeure. Ce matin, je choisis de me concentrer sur ta bonté. Je me remémore tes bienfaits passés. Chaque prière exaucée, chaque danger évité, chaque provision reçue. Mon cœur est rempli de gratitude. Cette reconnaissance est le carburant de ma foi. Elle me donne l'assurance que le Dieu qui a agi hier agira encore aujourd'hui. Ta bonté est mon arrière-garde. Ta fidélité est mon avant-garde. Je suis entouré de toutes parts par ton amour infini. Comment ces paroles anciennes résonnent-elles en moi ce matin? Mon combat n'est pas celui d'un roi en armure. C'est le combat silencieux contre l'anxiété dans les transports en commun. C'est la lutte pour rester patient face à un client difficile. Mes ennemis ne portent pas d'épée. C'est l'échéance impossible qui me vole mon sommeil. C'est la notification incessante qui fragmente mon attention. Ma victoire ne sera pas un triomphe militaire. Ce sera un mot aimable dit à la place d'une critique. Ce sera le choix de l'intégrité quand la malhonnêteté serait plus facile. Le miracle divin que j'attends, c'est peu être la force de pardonner. C'est peu être une idée lumineuse qui débloque un problème complexe. Cette prière ancre ces vérités éternelles dans le béton de mon quotidien. Elle transforme ma perspective. Mon bureau devient un champ de bataille spirituel. Ma routine devient une occasion de manifester la grâce de Dieu. Chaque interaction est une chance de refléter sa lumière. Je te remets donc cette journée, ô mon Dieu, mon rocher et mon libérateur. Prends chaque heure, chaque minute, chaque seconde, faisant un témoignage de ta puissance et de ta grâce. Je place ma confiance non pas dans ma force, mais dans la tienne. Non pas dans ma sagesse, mais dans ta direction. Je me revêts de l'armure spirituelle que tu me donnes. Le casque du salut pour protéger mes pensées. La cuirasse de la justice pour garder mon cœur. La ceinture de la vérité pour me tenir ferme. Les chaussures du zèle pour avancer avec courage. Le bouclier de la foi pour éteindre toute attaque. Et l'épée de l'esprit qui est ta parole. Avec cette armure, je suis prêt à affronter tout ce que cette journée me réserve. Je déclare par la foi que la victoire est déjà acquise en Christ. Je marche non pas vers la victoire, mais à partir de la victoire. Que la paix de Dieu, qui surpasse toute intelligence, garde mon cœur et mes pensées.
Que la joie du Seigneur soit ma force et mon chant tout au long de ce jour. Que la sagesse d'en haut dirige chacune de mes décisions et de mes paroles. Que tes mains puissantes me protègent de tout mal et de tout danger. Que ta faveur m'entoure comme un bouclier et m'ouvre des portes de bénédiction. Que ton amour inconditionnel remplisse mon cœur et déborde sur tous ceux que je rencontrerai. Que je sois un instrument de ta paix et un reflet de ta gloire. Et que ta lumière guide mes pas aujourd'hui. Amen.